Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Niphindi sifa during itloflof. Ndikuxelela mna uba ndiyaziva nomphefumlo wam uba uyaphuma ngoku apha emzimbeni wam during itloflof. Ingqondo yam yandixelela uba heyi uzawubona uJesus ngoku during itloflofu. Oh, ndinibalisele bese kukangaka uba ndibone uYesu ngale mini. Hayi, so ngala maxesha am ke as uyazi uba la maxesha ndi-relevant ndiyiloo ntombi wethu iqoqoshekileyo, loo nto enje i-cute, inesidima, you know. And ndandidibana nomnye umfana kwakulaa khaya elitsha i-1. Oh, loo nto ndineziganeko ezinkulu kwelaa cala. Anyway, so ndidibana nalo mfana sharp. Hayi man, lo mfana phofu ndidibana ndisegroove, and ngale mini yegroove ndiyazisikhupha because wonke umntu uyaphangela, yi-Friday night. Ndiqomba akho mntu ofuna uphuma ndizawuzikhupha, yabo sharp. Hayibo, ndiloo nto ke i-cute, ndijava njengamagxa. Uyayazi mos xa uziqoqoshile uyiloo nto nje ngafuna ujambisa uba wild, you know, ufuna uba relevant, ufuna uba cute, ufuna uba yayiva ne sharp. Okay, then njengoba ndijiva njengamagxa ndithi ntla ndibona lo mfana undijongile, undithe jephu ngamehlo, ndiqoma oh ndizawulahlise ke undijonge phantsi. Yayazi xa uyazi into qha ke ukufuna uzibonakalisa uba ngathi awuyazi ngokuyaziyo. Ndikwesaa sikolo ndibhizi nje ndijonge phantsi, ndiqoma ndakubona wena uphezu kwantoni, but yima ndilinde ndiyeza kuwe, wait for me. Yayibona ke sharp. Okay, ndiyabona uba okay uyangosondela umfana, mane esondeza ibhakethi lakhe lotywala, ufuna uzoma apha ngakum, yabo, abe nendlela yongena ke ngoku. Okay, part 2. So ke ngoku okay fine, ndiyabona uba uzama indlela yongena umfana, uzama indlela ezoncokola, uyazibona uba le nto ayifunayo nantsi and ime yodwa. Basically bendiyinto nje engana-defense. Ubonile uba hayi apha akho mntu apha hayi akho boyfriend apha, uyazihambela lo mntu, and bendibonakala uba ndiyi-independent woman ngale mini. Ndiyiloo ntombi izithengele into zayo zosela, yaziminca because yazibonakalisa uba ndinemali zam, andikufuni kanjalo. Yayiva ke okay sharp. And ke lo mfana wam nenyitshomi yakhe edark, tall and handsome. Yena ke umfana yellow bone, cute kodwa he's giving udaddy, he's giving zazi. Hayi shem noko one thing ke shem ebeyitype ebhadlileyo. Okay, aze kum athi hayi, ndithi hayi, athi yena bahamba nobani. Ndiqoma bhuti hayibo, uyayibona nje nawe ba akho mntu beze apha for the past 1 hour, so what do you mean? Athi no man, bendifuna umayikha sure. Ndithi hayi sharp, no ndihamba ndodwa ngolu hlobo ubona ngalo, yile nto iyenzekayo uba I'm a lone wolf. Athi yena okay masicela uma nawe ke, like noko ungabikho wedwa. Ndithi no, it's not about mna bendine-problem yoba alone, wena bufuna uzoma apha because kudala undijongela. Athi yena bana no, hayi undibhaqele but ke sesilapha ke ngoku somasihlale. Ndithi okay sharp, akho stress sithanda sam, mayibele nto uyifunayo. Yayibona sharp, ndikhwele kule game yakhwela kuyo kaloku, anditsho mayingabi ngathi ndiweak. Mandibonakale ba no, xa usithi A ndithi B, masiyigqibe alphabet ithithi Z, soyithu sharp. Okay, yenzeke ke ngoku into yokubana andibuza uba ndihlala phi. Ezaa ncoko zasegroove wethu uyaku-interviewa. Okay, part 3. So ke ngoku kule ncoko yethu ke ngoku ibe yiloo interview wethu uba uhlala phi, uphangela phi, ntoni. You know, ezo zinto wethu ziwekhi zicute nje, uzama indlela zongena because eyona ndafuna ungqala kuyo yile yokuba masambe siyotyana. Uyayiva ke ngoku. So ndiqoma okay sharp, I know into zasegroove wethu andikho wiki, and ke ngoku awufuna uba ngumntu awkward, ingathi akho sesikolweni, suba wiki, suba awkward, suba dom, you know. Yazi umfana xa eze kuwe zomecam kwakho ufuna le nto ifunwayo. Wonke umntu ophaa egroove ufunwa le nto ifunwayo, zibhrukhwe ezi ezifunwayo, you know. Ufuna ungena, ufuna unxiba le size inxibayo. Yayiva ke ngoku. So ndiqoma okay man, man ndayazi le nto ifunayo babes, but
masihambe ngale pace yakho, because mna andithanda ndulibazisa sometimes. Ingaske xa usithi ndithi man masikiphe siye ku-Z, you know. Ha ke xa ungalufuna icula yonke alphabet, it's fine, masiyicule sode siyofika ku-Z soyi-2. Ke sharpo, hayi beyilona be-cute. Hayi ke nyhani ndizibona uba okay, ndinyukela ngumqhelo noko ngoku ndibalusi kancinci, but njengoba ndibalusi ndiyaphinda amehlo am abhizi ayajonga, ndijonge engapha ndiqoma, niyandibhidisa, because wow, I'm being taken over here, you know. Ndibhizi ndine-potential eme apha ecam kwam, kanisanunijonga. Bewuqomba ke aba bakujongileyo babhetere kunalo, qha nalona naye ke noko ebenazo ii-points, shame upasile uGayi. Hayi ke zezo zinto wento. Part 4, ne? Part 4. Then go ndiyayifayini sharp athi okay, cela sigodukeni sonke ntoni qoma. What do you mean sagodukeni sonke? Athi no man, ndishare indlu netshomi yam, tshomi yakhe ke ngulo ngu-dark, tall and handsome. Ndithi mna okay sharp, ayikho stress, because andizenzi mna kaloku ii-threesomes. Athi no, biyasozibe yiloo nto because unomntu wakhe ntoni and bashera enye iroom inguye nomntu wakhe. Ndithi koku wena uwenza njani nje umane ubesiva bebhizi, yabo. Athi no, kaloku ndenza ngolu hlobo bendibiza ngalo uba ndicela sigoduko sethu, yabo. Wena uzawuba phaa kum erumini, then yena uzawubiza umntu wakhe for phaa kuye erumini, ibe yiloo nto. Ndithi sobe sikhompyutha koku ngenoise. Athi hayi wethu behleka ke lo comment ke sharp. Kube mnandi igroove, siphume siye emotweni, siye kwi-Uber because iye warequesta because abadrive. Ndithi okay sharp, luckily kufutshane mos le ndawo ahlala kuyo nyhani. Sifike siye phaa kuye erumini, ndibe yiloo nto iqhoboshekileyo, ndibe yiloo nto nje eshayile nengafuni uthetha, ehleli phaa ekoneni lebhedi. Ndazazi uba ndizele ntoni, qha ndinale nto nje ndithanda uyi-actor. Ndinaloo generations ndingamaziyo ndimfumana phi, because ndisuke ndime phaa kanye ndihlale phaa ekoneni, ndizibambile, ndibambe igazi, kodwa ndayazi uba hayibo Isa uze entwenini kaloku apha, wayengabereki ke ngoku, ithina into yakho. Okay, part 5. Yokugqibela shame le part afune ndivale le story. So ke ngoku ndimane ndiphazamiseka. So ke ngoku yenzeke ke ngoku into yoba okay, uGayi ke hayi xa eserumini ingathi into zakhe zoba smooth, zoba nice ziphela phaa phandle, because ibe yenye i-rough soldier endingayaziyo. Hayibo usuke waza kum ufana gqiba wathi hayibo kawuhlale apha esiphakethini sebhedi. Ndiqoma okay cool, ndakhula ihlangu nto ndayiloo nto nje ehamba ngaze. Phofu yena sekudala ikhululile, ulinde mna qha ndiyiloo ntombi kaloku, ndizibambile ndiziqhoboshile, because why must I be in a rush, you know. Hayibo wandikhulula umfana, ndayiloo nto ke ngoku ehamba ngaze. Ndiqoma okay kwenzeka ntoni ngoku apha. Hayibo hayi ke fine, beyiloo foreplay. Then ke xa singqala straight ke siya kule nto, you know, undoqo wento le ndafuna kumele uba sikuye kwaseqaleni. Once sifike apho uGayi unento yondichoka. Hey, wandichoka umfana, ndaziva uba ndiphelelwa ngumphefumlo, ndambetha isandla ndiqoma bhuti wam andikho ready ubona uJesus. Wathi into, ndithi umphefumlo wam bhuti buyaphuma. Wathi uxolo no, bendisuke excited. Ndathi kaloku i-excitement yakho mayingandiphalalisi, mayingandibulali i-excitement yakho. Yiba excited but ndisafuna uphila. Nyhani uthe hayi andizophinda, fine, aphinda ayenza phinda isandla ndiyabona uba nanku xa ngathi uyale ufuna uclimax, aphinda andithi apha entanyeni. Ndithi bhuti hayi kaloku ngosuke ungaclimax kaloku xa into yakho yoclimax ibulalisa umntu, yinto ke ngoku leyo uba uzandichoka. Ndaziva uba apha xa isenzo kwesithathu wandichoka, ndasibona uba umphefumlo wam uyandishiya. Ndaze nendangathi ndaminxeka, ndabona uba andikwazi nophefumla. Ndathi yima, ndambamba apha kuye ekweyakhe intambo, ndamchoka qala. Yes, the people are going through a lot out there, because for me, I never thought what such thing can happen to a point whereby you feel ngiphelelwa umoya, like things are just hectic, wildly busy doing your stuff. And at this point, I just feel like be careful with the people that you meet with. Be careful with people that you
associate yourself with. Yes, especially those people that loves night lifestyle, whereby they will go to clubs, go out to parties and stuff like that. Be very, very careful, because I don't think that's a normal thing. Yeah, to me, I don't think that's a normal thing, because I've never experienced such, or never heard of such thing, ukuthi like umuntu uphelelwa umoya while they're busy doing their deed. And like the way he is just narrating the whole story, it's just it's just I don't know how to put this, but anyway, this guy right here is actually explaining how he met this other guy who almost like took him out. He said he was out, yes, and then he was just standing alone, and then he saw this handsome guy. He had his friend. His friend was a tall, dark, and handsome. But Naye guy was cute, but he was just a yellow bone. And then the guy came to him and said, "You know what, Ne? You have been standing here alone. Why are you standing alone?" Obviously, to start the conversation. And then they started hitting it up. And then they continued taking the whole thing to the bedroom. And that's when he get to experience what he was talking about here, which, I almost died during Klof, which is very rare. I don't know. It's not rare, but it's just unbelievable, man. Please comment your thoughts down below in the comment section. What do you think about this? Like, have you ever experienced something like this, or do you know someone who have experienced the very same thing?